Nonu governu halo hela ezersísiu hodi promove dezenvolvimentu sustentável ba povu no nasaun. Deputadu husi bankada CNRT, Saul Salvador dehan, governu halo ona inisiativa no medida lubuk ida hodi estabelese hikas baze sira ne'ebé presiza atu promove dezenvolvimentu sosiál, ekonómiku hodi fó benefísiu ba Timor-Leste. Saul hatutan, sai ona kompromisu partidu CNRT nian atu korrije irregularidade ne'ebé mosu iha governu anteriór, hodi afirma no implementa reforsa estruturál, hato'o impostu aduaneiru disponivel, kaderneta pasaporte, medikamentu komesa disponivel, no promove jestaun rekursu umanu iha setór edukasaun. Fresku hela iha ita hotu nia memória. Tinan ida resin, kaderneta pasaporte la iha. Nonu governu konsege rezolve nia laran. No agora daudaun kaderneta pasaporte disponivel atu fasilita populasaun sira halo viajen ho seguru. Nonu governu rekoñese mós katak presiza mós mekanizmu atendimentu no reforma rekursu materiais ne'ebé hanesan mákina imprime ba pasaporte no seluk tan, hodi bele fasilita di'ak liután atendimentu. Ne'e, relasaun ho asisténsia saúde, ohin ita hotu hatene ai-moruk komesa disponivel, hahú normaliza hikas funsionamentu ospitais no postu saúde sira. Infelizmente, tinan barak nia laran setór saúde politizadu, ospitais no klínika sai knut ba partidu nian hodi negosia ema moras sira ba interese partidu polítiku balu. Dadus ema mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares hatudu taxa pasiente mate desde tinan 2020 hamutuk 1227, no númeru pasiente mate aumenta sa'e iha 2022 to'o 1571, no iha 23 hamutuk pasiente mate 1578, no tinan ne'e númeru komesa tun daudaun 400 e tal pasiente mak mate. Kazu mortalidade pasiente ho kazu no várias doensas, puramente la'ós kestaun ai-moruk de'it, maibé kontribuisaun husi fatores oioin. Ministériu Saúde daudaun ne'e halo hela esforsu hotu-hotu hodi hadi'a atendimentu ba pasiente, kompleta fasilidades no disponibilidade hodi evita mortalidade iha ospitais no klínikas. Enkuantu deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, konsidera deklarasaun polítika husi CNRT ne'e la refleta situasaun reál iha rai-laran ne'ebé povu enfrenta hela. Labele interese ba partidu ida ho A, B nian. Akontese ba iha be deklarasaun polítika husi bankada CNRT tanba saida? Deklarasaun ne'e mak hanesan buat ne'e kan basa nia hasan rasik. Polítika ne'e basa nia hasan rasik mak ida-ne'e. Quer dizer, kuandu la reflete ba realidade ke akontese, povu enfrenta ne'e. Ne'e mak hanesan sira ko'alia ne'e. Polítika ne'e berhasil dan suara ke tumpul mak ita konsidera ne'e. Povu ne'e enfrenta loroloron, ita hatene hela. Mas ita-boot sira halo deklarasaun ne'e mais baratu. Ne'e la buat ita povu nia hanoin ne'e. Depois ko'alia ba katak ami laran moras. Laran moras, laran moras ba saida? Sé mak ukun Timor laran moras? Timoroan ukun malu. Sé mak laran moras ba ita-boot sira? La'ós kestaun laran moras ne'e. Problema jestaun sira ne'ebé agora ita-boot sira utiliza ne'e, la tuir nia dalan, la loos ida, povu halerik hela, tanis hela. Ida-ne'e presiza reflete. Hanesan ita-nia maluk edukadór sira. Maski ita-boot sira bolu sira katak eis-edukadór, mas ha'u lae. Sira edukadór nafatin. Nune'e mós deputada Nurima Ribeiro Alkatiri dehan, deklarasaun polítika husi bankada CNRT nakonu ho falta transparénsia no koko subar realidade, no mós atu dezvia atensaun husi mal jestaun atuál iha área governativa hotu, inklui iha saúde ho edukasaun no ekonomia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.